Angtong atum ke neli alongsi nangcherapdun hala Dhoneswar Rongphar pen Angtong ke. Oh, acha. Oh. Latum asap sup neli along pen chingki chethanlo. Anke latum ke neli alongsi nangcherapdunlo. Oh, acha. Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindok Recho channel along. Non malom Karbi Anglong along pin an viral Tuliram Ronghang lapen J I Kathar. Alanglitum kachingki phone recording mate voice recording apo hedi. Ilitum pin an theklonglo mate pin an arjulonglo. Laso kachingki along Angtong Ingti atum aphan amen ke-en apot non Sarsing Engleng alangli lamthe kapaklar do. Nanglitum labangso alam klar nanglitum arju pametha mate karju pajodik thortha. Non malom jasemet Karbi Anglong Autonomous Council a CEM kehai Tuliram Ronghang lapen J I Kathar angbong kachingki so telephonic conversation a audio ka-viral aphuthak neli sonni alam kipudun kangtung do. Eson abangke J I pen Tuli kachingki alam abang le kapreklo sita latum kachingki along kehai Angtong Ingti Kathar amen Tuliram abang jongpondet. Lasi neli pu abangke lahenlo. Jongsi Tuliram Ronghang akehai abang Angtong Ingti Kathar aphan inut keklar-et keklarbor abangphu aphan amahang phu-ik kivitponji pu akamatha pensi alangliphan nongno kejo akam keklempon pulotangte, lake Tuliram akehai aphan kechokche jong nangkokpo. Lapen nangli inut a senior leaders pusi neli nangpupo. Lasi seniors atum keklem kedam kechok kechokche nangtum a dirty politics keklem ajoine khei aphan kachesong ove kimi atum kangthir-et amahang keklarbor genuine amonit atum aphan son nongno kejo akam abangke lake highly condemnable. Lapen ke jongsi Angtong abang mata Tuliram kethan ateng pen jongsi BJP aphansi alang arlo pen punai athak pen punai kacherapdunveklo pulotangte la keklem abang ta chokchelo lake. Lasi komatsi ahok ma komatsi ahok he ma abangke lake neli ke nangthekdundedetlo, nangchinidundedetlo. Apotsi Angtong Ingti ahin penta laso aphuthak abangke lamklar pidetsi keme pusi neli alangliphan ta choningri ponlo. Kardom. Hello. Good morning. Advance congratulations, Kathar sir ho. Good morning. Advance congratulations. Oh, atumi nangli nangring bodi. Oh, nangli, neli, nangliphan congratulations nangpi aphansi nanglo. Oh, acha. Mesen bo, nangli, hai bo. Mesen, nangli ta hai bo. Ini bang report ateng pen kechokji pusi pusi ta keche kebe atum aphan pu kheti. Kalang tema. Oh, la, hai, chin kiding atum aphan, keche kebe atum ke nangpi nangpi pen eh. Kalang. Latum ke bang non ke bisas lo neli. Halatum si deciding factor si plangdetlo ke non ke. Lahai non ti latum aphan neli bisas o-e, nangpi nangpi. Kalang lo. To, neli. Nangli ke dak ke koson lo ho? Bang atu ita mesen pusi pu he. Oh, mesen neli karjulong ta nangli he. Singhason ta mesen ta MP pu ta nangchobai-et ko pusi pu ke. Hala. Ne cheklem olo. Ne poisa ta pilo seta nangchobai-et pusi pu MP ta. Oh, oh, oh. Kejok ke nangliphansi nangjok-et ta. Lapu lo ne pilo ne roko. Nangli mane silent vote ne ekdom reality alam si nangthanpo, neli along ta doi, nangli along ta doi. Silent vote ke nangli along do puji. Lapu arko. Open ke neli nangpupe he. Open ke nangpupe seta silent vote nangli chu aphrang ason kelong he. Nangli chichi ne pinsi longpikji lake. Silent vote ke nangli pin an longji. Kalang, kalang. Neli, nangli non la assessment le, nelitum ta assessment korilo la lake chokji kali. Seta abang to ke silent vote hedi. La, abe nangli la Christian a vote an ke pin an longji. Neli chinine koson ne. Oh, kali ahok alam lo. Ini ta BJP aphan reality alam si nangthan le he. BJP, RSS pu laso alam dokok pu aphansi pathilokpo. La Christian atum ke pipedet tahai. Si. Nangliphan ta congratulation nangpilo ho dei. Dorapet nang assembly along, hoda, debate dorapet nang. Kalang lo. Hemprek pen ne hang non thurapet nang. Oh, kalang lo. Klem Team Karbi Anglong. Oi. Nangli ta nangchevarun thulut no he, netum athu. La, chevarun. Kathar asangho jindabad. Lasi klem rapet unji ke ante. Nangli nangchevarun te. Ada sita ji. Hala Angtong atum ke neli alongsi nangcherapdun hala Dhoneswar Rongphar pen Angtong ke. Acha. Oh. Latum asap sup neli along pen chingki chethanlo. Anke latum ke neli alongsi nangcherapdunlo. Oh, acha. Angtong pen laso Dhoneswar Rongphar pu he. Oi, oi, oi. Latum ke lake 100% neli alongsi nangcherapdunlo. Oh. Oh, acha, acha. Nangli pensi chini thulo lake. Oh, kali la ahok lo lake, reality lo neli. Nangliphan neli chobai be mati. Oh, kalang lo. Ahok lo. Chetong na ante dei mo. Oh, to, to. Nangli Guwahati ma dak rong si dolo? Yo, Guwahati kedam hala, neli mu asopo ke biya pu. Neli ta Guwahati non kebarji pu. Hadak mo chetong na. Oh, acha, chetong na. Oh, penap kali ta nangli hem vangpo. Oi, to. Sa nangjunpo. Oi, nangjun. Adap dei anta. Adap lo, adap lo vangpo.